At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paraktar trabaho, wenno patagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito iya pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Mano ka diti itawon mon, Pipita. Agkabaw kan sa mutan. Di mo malagipan ti tanda tayo akarne edi rabi ay. Bigbigat? Agsida kayo iti karne, mama? Inton aldawan asidaon nyo kinipipita day jay. Jak ngarod kayat ti mga anay no didak pagsidaan iti karne. Ay magpaikan ka adu pa iti mabalin mo makan. Taubing ka pa'y ka ngarod. Siyak ngay, jak amo no agbiyaga kaging bigat. Apaw na! Napaot pa ti biyagyo, nananaulay! No, nagpigsa kayo pa, man! May saka mo't Pipita. Adon di marikrik nakasakit. Iso nga rod, aliklikan nyo ti agsida iti karne. Aglalo no kastoy abigat. Paidam ka kidi Bimak ng kaya no jak nagsakripisyo anang paadal kang ka. Ala Pipita, irwar mo man laang ti karne iti ret. Ngam ipapudot mo pa'y laang. Kan pag tumarunto pa'y iti agas, tapno kaslag sidsidalat ta iti natang. Nagadula nga rudin nga ipatpatumar ni Pipita kanyak nga agas pag tumarindak manan iti sa balay. Kasjay ngamin ti pampamay antimay sa akatrabahwak ama nagsida iti karne. Pugtwak, playboy ti asawa na dyan katrabahwam. Basta lalaki ang managsida iti karne. Ni mamangmat. Saan mo nga ipapudot ti karne, Pipita? Nalpasa kon, into naldaw langan ngagsidak iti karne. Ay, engkanto man kit di makitsenda Pipita. Gumatang ka iti presko nga ikan ken seaweeds. Tapag sidaan to ni mamang iti pukpuklo kan arose. Nay, adda tao, Pipita. Ingkalukatan ti ruangan. Uwan, madam! Tunay lakit din, akinapintas yung Mrs. Mapalat. Talaga nga umubing kayo lata. Talaga nga epektibo na ito agas atong tumare, Clara. Makapaubing. Nagsaya atin. Iso nga ro na sinapsapak ti malatiw. Ang mga dosan ka na madano ninton madamdam ako nak. Ado, ti simangpet nga stocks. Lakumatang kayo niti para kada kayo kinina na ulay. Narigat ti agtumtumar iti agas asaan nga irekomenda iti doktor. Narigat ano niya ti agbalin nga epekto na. Si kamot, isagmak ka kumaya. Agkakaro ba tayo lang ba't? At dabay kat pa nagkakabakyan tayo. Jak makaado ti makitungtong kada kayo, Mrs. Mapalat. Masapol masapa ak asumrag iti trabaho. Nalabsak ni Ampyong di sangot ti story tay. Nakadagdag sen ti tapaya na. Kaslabak lay na ti lubo nga di mo nakita sa riyaw. Di mo kumabinir nga sa ni Tirklais. May saka mo. Bigbigat mang logo ka manin. Katamangan mo agararamit iti limagasaw. Anyaya ti. Saan ka makapido titi dagom nung nakamuleng-leng ka? Agtrabaho ka kidain. Di mo't nabaratak di rabe iti ko na. Amangan kita no nasakit tingipon na. Di ko na makidiya katamangan no nagsangod ang iminom kini Budoy isong awan ni Budoy imbaglagi din tinmay ka. Kas malaki ni Budoy masansan ngagsakit tingipon niyang piyong. Inot sa madadalan dagi tingipon na. Tay, tantidakal. Makapanganpay iti natangkal. Iti kahit ko asawan, no makapanganpay iti karni. Ay, katis-kisaan ko lang di tricycle ang nagluganan. Umawag manan ni Madam Lara. Ang mga noda nalipatan na ngay pag-aatang. Nangam kasanong. Naggapo ako na di tsindaan. Hello? Nagkapo ka din ni Jechandaan, Pipita? Ay, wala, madam. Kasang-sangpot ko. Diyak pa yung nakastrike, iti naladan. Inatang mo matlaan, dagiti imbilin ko agatangam. Ay, siyempre, madam. Ang damot intedyo, alistaan. Nasaya at no kasta. Ay, awagak tuman kit iti mekaniko. Tataring maanin na ti may sa kotse.
Ay, baglaan nga da pagluganam na da pang ibaunagkan ka. Ay, madam. Nga lang nga Rude, saan mo aliplipatan, dagiti amin abilin ko kan ka. Madam. Laglagay pagkakanayaw. Ay, sige nga rin, madam. Bye. Day talaan. Natangkan ti ulo ni Nanaulay. Kaapanak painudan tuma. Awan ni Nanaulay anasang putaka. Agtugtugaw na iti salas no datuma. Awan mo't iti biranda. Naglibas nga tari mo, Ay, inakman kidikitaan iti kwarto na. Ay, awanan no kastila. Pipita, siga ka di ita. Ay, wala na! Anta kayo gaya iti kwarto yaw. Wan, andaak. Hindi problema. Yambom nga ta, naglibas sa karimwar. San mo't gaya man nakatrang ka piridaw? Kat, apay asimrek ka iti kwartok. Anyat masapul mau. Nana, apay! Ada ka di sakit yaw, tanakaida kayaw. Nakaida akla at nasakit kaon. Ay malagip ko gayam. Adamat lagi natang mau nga agas kaw. Ada! San kayo amang ibusan iti agas? Kasla ubing ni Nanaulay amang kiwar-kiwar iti sidaan na iti malukong na. Ay, Saan pa'y ba't may isot na tangyam? awan laking ganas ang mga tao no kastoy. Awan samot karne to'y linutong pipita. Pasigan natin. Ay! Nana! Kuna ni Madam Lara, agsida kayo tinapay. Tapno pumigsa kayo. Pangipanak ko maitipigsak nga eh. Jak matagtrab-trabahon. Panawin matan ang ginanaak. Kanay, apay nga awan taba makita. Ay! Sana kaya't ni Madam Lara agsida kayo ititaba. Iso ano gumata kakiti karne. Piliyak na tayo awan taba na. Ay, wad gaya ba? Gimatang ka iti ibagbagak nga agas ka. Wan naman kayo pa yasak ba'y nagtumar kayo iti vitamina yaw? Arak ti kayat ko. Makauma ti agas. Arak! Ay sus, Nana! Saan na kaya't ni Madam Lara nga uminom kayo iti arak? Ay, isulat may mayatan, pipita. Ay, Idiin surot na kiti pasken. Payat mat ngay minumak iti red wine. Anyapay ngay, inlibas ko at iliminok iti arak. ay, may parit nga ron iti salon at yun ti uminom iti arak. Ay, adula amin. Matay mala amin at tao. Adala umununa. Gasat mo no si kati maud-uday. Ay, ayan nga tani pipita. Apay, di na nga tamangyan ti panagririn ti telepono. Ay, sungbatak manlangan. Ang mga nun ni Lara ti umawawag. Agalwad day ta pipita ta ipulong ko. Anya nga ti ipulong ko. Ang mga nun sakpay ti maungtan. Ay, nakababay na bakbak kita na maungtan. Hello? Hello, Nanaulay. Da kayo kade. Wan, Chuck. Apay aya. Ada problema. No siyak tinagsungbat iti teleponaw. Ni Mrs. Mapalad da ito. No, masango yo. Umanlatiw kayo dito'y balay. At daitid ko kata kayo. Ano day, Jai? Ay, basta. Into na da kayo dito. Isunto, di ba nang ilawlawag ko? Dadyak mailawlawag dito'y telepono. Ay, masaduta ka rumwar. Nagrigat ti magna. Aglalo ka bakit akaon. Ay, saan kayo man lamang kaaliwak sa ayan aya? Dito'y magtlabala sa ti kalsada ti balay ko. Kita kinton madamdama bisis mapalad. Nagpudot pailaan. Sige, sige. Intun madamdama nga rutan. Ay, ang sa dino ka di ti balay yo itayan? Kaabay yo ka di ti balay ni Mr. Madamba? Hello? Ay, nagsasawa. Awang magayam. Tanchay manan ni Nanaulay. Pinmana umat na iti abay ti tawa. Ay, namin adon anat tiliwak nga tantan-aw di tatawa. Apay nga ta? Pali-pali iwan nga tangag trabaho? Di kat ko marumul tap na makapagwat-wat. At damat pag
Tugawan iti sirok ti kayo diti arubayan ti balay na. Kunak lakit din no saan ka nga umahina na ulay. Itay pengor-urayin kayo. Kunak met nga inton madamdama. Ay, dandani Jack pa yan nagtuloy Kunak no kaabay ti balay ni Mr. Madam pati balay yo. Nakadayo kayo na ano ijay ti papananiyo. Apay gamed, anya kami dyan itadmaw. Nula-sula ka na sibuyas, dyan makabagkat. Ano mga dagita ko ba? Madi, dagitaan. Na ito'y man, itad ko kang kao. Vitamina, makapaubing. Ay na, anya ka mataya. Makauma. Nagadula nga ruda na tumtumar nga agas na yun ang pailaag. Ay, sus, sa bali na gito'y nanaulay. Makapaubing. Ay, hanyat salsalawasawam. No, agbalinak to nga ubing. Takpay ka nagsublay ang babirown. Di kayat ko asawan. Umubing tilangayo, maikat na kita kurut-rut yo. Umubing tilangayo. Kumusta tinagmalam niyo, mamang? Saan kayo matlaang ang nagpapaanawa kini Pipita? Ang mga nung inquiry man ang ti kinatangkad ti ulo yo. Anda ka dinalok na nga ulaw, si Kalara? Mamang, saan kayo kung mga agsadsadot nga agtumar iti agas yo? Kakaiso na anormal ti blood pressure yo. Sana ko mga rudan ang agtumtumar iti agas. Agtumar kay lataa, mamang. Saan tayong amo no kalat nga agpangato ti darayo? Ina, makauma. Agas lang ipapaunugan. Mabisitak pa iti dayja, Pipita. Di nakindin pagsidaan iti karnay. Saan nga iti saan na kayo akayat apagsidaan? Yung gisdan nyo kuma. Apay, nagsam kayo matngarod iti nataba. Saan matkit di ang papaanaway tangal daw ni nanaulay? Malaksi di tayo bika at nagapuwak ti tsindahan. Nasang putak nga ita iti kwarto na. Ket, day tati nangapaan na kan ka, Pipita. Awan ang yaman na tayo jay. Di lang ang nakatutak. Aragayan di magpagana tumarin na. Ala, ni Mamang Mat. Nabayagan asaan nga iminom itinasangr ni Mamang, Pipita. Ngamin, no uminom, umato ti presyon ti dara na. Jakmat kidim panobos ang uminom iti arak. Awan mo't arak. Awan mo't arak na ipainom ko, nagpiling. Makapadakas iti salon at na dahi nga arak, Pipita. Kan sa bahali ti lubong na numabartat ni Mamang. Uray la ang mapagsangit na to. Apaan na kidi. Ay, kastagayan. At naging baganti saan nan apanaginom iti nasangar. Limok mo gan. Saan nakas idi anak kutong. Padak mo't nga ron idi akarantiway Kaskada kayo nga tanapintas iti kaubingan na niya. Napintasak ka di madlang, Pipita. Angang agpada tamatlang. Pudno nga ta ang makapaubing da ito nga agas nga inted ni Mrs. Mapalan. Kasla mabutangak may tama nga noy niya ti pagtungpalan tilangang. No umubingak. Ay, ang mga nusandak to na malasin pa. Ay, paipadas kon sa ni Pipita. No umubing tilangan ni Pipita, kan awan maday nga ipikto na. Ang tumarak tumatay. Apay nga nasit kan laak, nana. Anak ka di bagayo, wano pang ibaunan nyo kanya? Anya na ita? Ay, Pipita, kaya't mo nga umubing tilangam. Ang mga nuan at dapay apumintas ka. Anya, matay ta kay bagbagayon, nana. Kamo maglukluko. Kita ang manda tilangam. Ay, kaslasan kayo nga ng angawa. Nakasirseryoso ak lang arudan, Pipita. Ay, no agtumar ka iti daytoy nga agas, umubing ka kanaw. Ha? Asino mat pinagkuray ti dayta, nana? Apay na nga lang iti dayta? Inregalo kanyak ni Mrs. Mapalad, Pipita. Si kamat ti magipadas. Ay, numayat. Sa aktumat agtumar iti dayta nga agas.
magkakangatakan Madam Lara dahito. Asus, amangan na makapadakas kinina na ulay. Noon niya na ditang tumarin ng agas. Ay, yakmot kaya't nga ipaada sa kasi tikunana. Sa may isa, yak mamati nga ububing pa iti lang Pipita, ako nagsakit diti pampanunutan. Amangan numailiw ka ni Jay Lugario. Sanak nga ubing nga mailiw, madam. At dapay kit din ay papabalay ko dagiti balay dagiti pagkatkatulungan. Kasla ka pamilyada kamutan, Pipita. Kwa, Madam Lara, anda ko may ipagkakatakayaw. Itay namin bigat, kinasarita nak ni Nana Ulay. At kaintad ni Mrs. Mapalad kan kwa na nga agas. Ang ngati ko na. Ina, talaga day jay ang Mrs. Mapalad. Pinagkadkadak lang arutan. Ang ama, kasano ana ikan ni Mrs. Mapalad, iti kasjay nga agas? Tita nga ron ti jak maawatan, madam. Amangan no nalibasan na kamat. Ay, unkot nga ta. Nasikap nga ni Nana Ulay. Anyamat na, jakit din na puutan na rimwar. Jakmat nakikita ni Mrs. Mapalad. Nagawan aba inday jay apipitan. Impulong nakit din ka ni Lara. Hay, nagasatawan arak. Imbartek kumakat. Uray ta nakapanawan ni Lara. Agaluan kanyak day takatulong. Nana Ulay! Saan kayo mo na nagtumalit ni agas yaw? Umasidag ka dito, tapno saan ka makipinpinukaw. Unak ka na kayaw! Saan nyo alip-lipatan di nagtumalit ni agas? Pagungong tanak ka day, Pipita. Saan? Alpalagipan kayo lang man? Ay, gayam. Anya ti paborito mabuybuyaan na teleserye. Nabayagan na jak makabuya ti telebisyon, madam. Nagibos mo tantay buy-buya kita. Uray si ka, Pipita. Dandani kan agibos. Anya? Dandani ako nagibos? Nana, anya kaya di asawa ni Tita? Impulong nakit din ka ni Lara. Kaya't mun sakit din nga aga pa kami nga gina. Ay, saan kayo kumamakagura, Nana Ulay? Ang mga no sana nasayat nga agas, di pa nagtumari ti agas asaan nga resita ti doktor. Agas ayaday jay, kat vitamina, Pipita. Di mo kaya't asikati umuna amang ipadas, no umubing ka mat. Saan kumaaday tati pagkaguraan nyo kanyak, Nana? No, awan ti sa baling ay bagayon. Ituloy kong trabaho. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Makaulaw mo tayo ala kay ilaw. Sa nga sako lang nga bagas tinagtulagan na kinibo daw yung ang dwa kanukit tayo. Ay, di mo pa yamanan. Tad ado ti malakwanda. Kansan ka mga agreklamo ta para bagkat kalaan? Saan nagreklamo ka mo to? Ang naimbaga na kumada ako sa day. Di namin pinsan ko mati dilibaw. Sos, naglaka ti solusyon day ta. Oh? Sinapam ko man ati nagsubli tay bigat. Siga ka na uti kahit nakasarita. Anya? Tapaya siya. Ay, amok pa yan. Tsak tinamang. Tamang ano, anda masurong kanya. Ha? Ang damot nga ron. Panagkabagyan da kini ama buray. Aya, malagip ko man ni ama buray. Nabayagan na yak nakita. Jaknam naman na masangayli ka, Lara. Kababain pa'y, sana ka pa'y anak kaipak ni. Awan ti anyaman na, Mrs. Mapalad. Sa anak ba't nagbayag? Adala kayat ko nga ibaga? Anya day jay. Nagseryoso tilangam. No agtumar ka iti makapaubing. Ay, nagsayaat ko ma. Day tangarod ti imayak, Mrs. Mapalad. Nagkadkadan kayo. Ni mamang matiin sublat niyo. Makatulong kadagiti adaan anayan na day jay vitamina, Lara. Mamati ka. Adda dagiti tumtumarin na nga agas, Mrs. Mapalad. Kan normal matkit di depresyon ti dara na. Manipod iti insardeng nanti aginom iti ara. Kat, anya karod. Isublim, tiinted ko nga agas, wano vitamina kanina na ulay. Saan po nga isubli?
bayadak latan. Ay, katagyaman na klaunay. Kasapula ka talaga ti kwarta, Lara. Nakita ka naggapo ka iti balay ni Mrs. Mapalan. Ang mga noon niya ba't timbagbagam ken kuha na? Nasaya at ipan nakisarita ken kwa na, mamang. Binayadak din tad na nga agas. Mayat ka mo ilagayam. Kababain mo no isublik ti agas. Saan yung aramatan day, mamang? Saan pa yan subli ni Pipita? Ang mga no kayat na nga usaran? Mamang, laglagi pa niyo kuma. Awan ti sabali at tumarin yung nga agas no saan ati reseta ti doktor. Ay nga pa ti mabalin ko no di at tungpalkan ka. Baka mapaikit din tinakaad-ado nga agas at tumaran. Nasayahat. Ti panangidalan ni Lara iti panakisarita na kanyak. Ngem amo nasakit tinakam day chay. Kasaritak tumankit din ni nanaulay. Abang ano nagadumot kit din timbagbaga na may panggap kanyak. Amo ko ang teramidak. Tapno saan na makapagulpot ay chay abakat. Amok no anyat pagkapsutan na. Ay, tunggal lakit din agkiriring ti teleponaw. Siya ti mayra na ang nakatugaw dito isalas. Saan akayat ni Lara kadayo na ka nakaidda? Ayan niya nga binti aramidin ni Pipita di tawaraya. Hello? Nalaulay. Naimbag na kayo tinakasumbat iti telepono. Wen nga raw, kanayo na mayra na. Ang magano ko na mabambantayak ti teleponaw. Saan ba? Ang may saka ka din, itabalayo. Kaduak ti Pipita. Jak amaw no sa dino ti ayan day jak katulong. Ay, nakaawag ka man. Awan mo ti utang kukan ka. Talaga ngawan utang mo kanyak. Indan ko alibre na dyan nga agas. Sagot ko ka na kayo. Apay kumasagutan na kat saan ko matakasangay. Kaka nga, iti ang karuba. Ang pipindadigo, ang sisindagot ako na. Ay, awan mo nga ron ti may padigokkan ka. Maray awa ka makisarsarita ka na kayo nanaulay. Unyayam, kumusta ti pa nagtumaryo itindad ko nga agas? Anda ka di ibig to na? Ay, awan, tadyak pa'y pinadas. Saan mo na kinayat ni Pipita? Impulong nakpay kindi ka ni Lara. Nasaya at mo't ti pa nakisarita ni Lara kanyak. Kasla di na abuti ako nga. Ay, wag. Saan nga imalakanyak anaungat? Ay, nanaulay. No at na panawin niyo, agpasyar kayo rata dito yung balay, ha? Naimbaglaang mo't at nakasarsarita. Kita ito. Parang malibasak ni Pipita. Ay, naimbag tarimor kayo. Tap na maanginan kayo, nana. Kaya ka din tiyang merienda? Makain-inumak iti soft drinks. Iparit mo ni Lara. Ad-ada manen amadi na gitay na timpla Diyos. Tubog ko matingyaw. Ay, sus. Awan mat mulay yung anyong bitoy. Apay, kabaalam ka na ito umulay. Apay, nagiti lang adamulan na ayaan yung timakapangan itiyaw. Nakaduala ko yung tsindaan. Ay, no, baunan nak ni Madam Lara makitsinda intong bigat. Gumatangak to iti kalogon no kakaruyan. Ay, chicharon kunak ko ba? Nabayagan na jak nakaraman iti sila. Napalin ko mga ipaunag yun ang itangam. Sus, ang mga nagrayo mo kayo. Nawanti pa namin ton aggaputa dito'y garden. Ha? Kuyugun nakto man saryaw. Una. Di ba alay, damot ti motor ni Pipita pagluganan ta. Makadayo kan sakit, tingagpasyara kamu tao. Dito'y lang bugyasan. Agi-deliver ka naman iti organiko aganakan. Kasta ka rin. Ay, mangipanak tumot iti organiko ng itlog nitong malag. Ha? Itulnog kanto nga muna. Sakto subyan na iti i-deliver ko ng itlog.
Ha? Ay, mabanog ka laki diyan, wag subli-subli ka. Saan tagmotor tamad ka mo daw? Bugyasan pa ilang gayan ta. Nagloko na sa Rio. Nimbaglakid din ta, nalabsak ni Elpino. Naging kay ta, rabi, nawan pa eh. Nawagak man kiti ni Pipita. Nalpas mo't nga tanti trabaho na. Aday ta, naidaya kung tinambar na. Ore, pagpit lang ang makasarita. Mangag ko lakad diti timot na, ayusayin. Hello, kamuto! Kumusta? Ay, gwapo lata Ay, nasayat mo lata kunak ko ma. O katsi ka. Imawagak ta, kahit ka makasarita kan kumustaan. Amo matan ti trabaho, ti katulong. Agi namat lakit di, nagiti amo. Ay, ore ado ti serbiam. Naruram ka matan iti dayta trabaho. Ay, isan analakad ti trabaho, ti katulong, kamuto. Ha? Naman may patag ti trabaho, nalagsak ka. No, nang rona no, may ringpas mo ti amin na trabaho. Una, basta enjoy ka ko nada. Nang rona no, irapin mo ti agkanta kabayatan ti panagtrabaho. Ha? Talaga ang naragsak, Pipita. Ada pa'y magkiti karga ti rep. Narigat ti maibusan, Pipita. Igatangak tumagtin ni Nana Ura iti kalaw, kung no kakaruyan, madam. Makain-inom ka no ni Nana Ura, iti digotin niyo. Saan mat amabalin kan kwa na ti soft drinks? Anong mayat dagitay na ilata pineapple juice? Kan igatangan to pa yan iti mansanas kan anyala ditan ang prutas. Ay, wala! Nakapasaya at peso kini Nana Ura, dagiti prutas. Normal matkit din ti presyon ti dara na. Nga masapol nga ituloy na ti agtumar kadagiti agas na. Basit sa pa yung tinabati nga agas na. Talaga abasitan, madam. Tumarin na lang atan iti talong aldaw dyan na batbatay. Oh, naimbag ta sa anak pa anak karwar na naulay. Ada ngamin papanakat. Agam, uray no madamdaman. Kakaisuna na libasak ni Pipita, Mrs. Mapalad. Ang mga no ipulong nakit din iti anak ko. Pagungtan na ka din ni Lara? Ay, nakababay, di ba bakit na maungungtan? Bagbagaan naklaang ba ti anak ko? Isuro nakit din, kitad-ano tinainom ko adanom. Ay, wen. Ada na irigalo kanya ka rice coffee kan bugnay wine. Bugnay wine? Wen. Naimas ka no dahi nga ara. Ay, isus talaga naimas. Itid ko kan. Uy, kukuhain nun jay talo albuti. Ay, agyaman naklaunay, Mrs. Mapalad. Awan sa imbati mabagi maun. Na, hindi pa'y lang amawawak iti ara. Oh, nakaragragsak ka mga simbang pa'y tanaga po ijitsindaan, Pipita. Dan sakit din na am-amom ijitsindaan, nakaparagsakin ka. Talaga kastuyak, Nana. Agkan-kantaak pa'y no daduma, kabayatan ti pa nagtrabaho. Gamit tayo masidaga. Nagsardeng ka, ba't na nagkanta, Pipita? Ay, malagip ko lang aron day di bagtet na karuba may. Ngay? Apay ti karuba yung abagtit, Nana? Kunamla saan abagtit no agkan-kanta. Ngam, agkanta lang day chay no agmay-maysa. Aslay paspasagin na nga tapagbagtit ko. Ay, adun sa mo ilaw na iti ginagatak mo, Pipita. Ay, tulungan kan. Ay, nay, taban sa mo na gitaw. Ha? Ay, sus, imbilin ko mo ti ginagata kay ti karnihasan na nga na yun, na iti tapa. Dandanin sa amat kagodwa ti tapa na iti para adobo. Nyamatan. Naimas, tinataba ang maadobo, Pipita. Aglalo no, adabog ko nga pagisimutam. Ha? Ipari mo nilara nga ipaunag ko na kita. Ay, wan, anya ko na yaw. Adobo? May dipulitibo ko? Maday! Ako rin kayaw. At naginatang ko niyaw. Kaya't yaw, tiyo may nung itidikotin niyaw. Ipalamis ko ka, di ba? Ay, kastoy kayam tiramat di kong kunadabog na iwan. Kasakla nakaraman apaad. Agasam ngamin ti kinabayagan na jak nakaraman iti arak.
Saan nga imanay tinaitaog ko? Yung masapol nga inutak na ito eh. Barang makalibas ak tumanan arumar. Tamangi baga ak to ka ni Mrs. Mapalad. Uray bayadak taon. Nagadumat kang paison ti taba daytoy adobon, Pipita. Masuli, sugak sa ngagsida ta naghihimas ti panang luto. Sayang mat ngamin no ibalang ko daytoy manam. Ibagag tulangan inton maminsan iti paggatangan. Uray bagaam no ilibas da anayunan iti taba. Nataba nga taunay ti pinartida kat kayat na amalako na amin. Kita tulangan na yung baga, madam. Day talaan, ipilit ni mamang ti agsida iti taba daytoy adobo. Amo na matkide, asaan na makapasaya at yun ko na? Natulnog ni Nana Ulay, madam. Anya, magtanda niya, Mrs. Mapalad. Imay dito yan ko nga daldalos iti igit ti kalsada. Itay lang ang nakita. Ngam, masansan mo't kiti, masirip ko, ita kalsada, normal. Naging kakablaw. Akas na kayat na nga iba ka. Kung di da magpaigit, di may papangkin ni Madam Lara. Ay, ano yan? Kanayon na masapa asumrot ni Madam ko hindi dinamag na no, apa yan nakasapsapa rumwar. Ay, imbaga nakit eh. Adakil ka no ti pasweldo ni Madam Lara. Hawan na talaga. Tilay pagbaganan san kini Madam Ulay. Ibaga na pagkiti nagasatak ka no akatulong. Anya pa nga. Pinanawak lutan na dita kalsada itay. Narigat na di ba untat? Itala nga ibagam ti panagtumar ko. Napsuga kon. Inton maminsanan. Imbisok tayo ito marinyo iti lamisaan. Iti rogyan niyo ti mangan. Uray tamay sa matlaang rita tableta. Nauma akong nagtumtumar. Saan nakapilitan, Pipita? Nana, agtungtong palak lang iti bilin. Sa anak mo't arubot. Taplutong palak amin nga ibagat ti anak ko. Dua kaminton ngagsarita inton madamdama. Nana! Saan nakapilitan, Pipita? Nuko nakajak-kayat, Mawatam! Sige! Isusumrumanan, ti kinatanggan ti ulo ni Nana Ulay. Amok no apaya na sa pagkasimang petlara. Nagipulong lakit day ni Pipita. Pagtintinulungan dak. Mamang, pagimbagat niyo matlaan ti panagtumaryo iti agas. Nakasalsalon na atak lang arudan. Nagadupay lang ay patpatumaryo kanyak. Saan ko man na natanggan ti ulo yung mamang? Kunakmanan. Awan tinalok ng nga ulaw. Anak ka lang, Lara. Adukit din ti amam ngam iti siyak. Saan kayo kuman nga agungat mamang? Pagimbagan niyo matlaan dagiti ibagbagat kada kayo. Awan, saan ako na mabate? Irurumad nakit din nga inam. Anya ko mati inaramit ko kada kayo mamang. Saan niyo kumaapanunutan nga ikuskuspil kayo? Patpatgan kayo unay mamang. No talaga patpatgan na, Clara. Saan mo ko mga ipaidam ti kayat ko nga ipaunag? No sika, masangwanam ti makan. Idinto asyak, dandani kun matalikodan. Nasaysaya at la kumamataya kon. Uray na asinggar dagiti dot ko iti dayta nga pag-ayo mamang. Adadot daw iti takyag wow. Matayak laang. Ar-aryekan kan. Mamang! Ay, pagustok ti tabangam ipaidam mo kit din. Nagimas pa dyan pa ng luto ni Pipita. Ay, nagpauin ni mamang kanyak. Diyak nakapagpakanan. Adadarat ayak apaskan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya nga ta. Naibusan ni Nana Ulay ti talo a butelya abog na iway ngayon padawat ko kan kuanay di kalban. Hindi saan pa'y ana high blood. Napakla na sa rangusong day diya bakit. Nung muna ta sa baali nung mabarte.
Dahil talaan, numaaman ni Lara asyak tinangtad, itibog na yuway ni Tinana, ay sigurado akakuranak. Rayman. Gungunada anang pabain kanya. Madam! Talaga, sana kaya't ninanaulay ti rumwari ti kwarto na. Saan nyo kanupay lakasarsarita? Talagan sa na nagpauyon ni mamang kanyak pipita. Diyak ko man agtulo iti din ang ayak apas kan. Kapalasak mat nga ruta. At kagayampas ka napapanangyaw? Nailakaman kayo ni Tilinutok. Amigatan tayon tulaan ng intun bigati saan nyo ang maibos pipita. Ay, kapilitan na kasta na, madam. Awagan na kung taagpaskan ang nangawis kanyak pipita. Si kantulaan ng timakaamukin ko na. Buwan, madam. Siyak timakaamukin na naulay. Parang na may ayok tumatlaan inton madamdama. Tulag kami kinampyaw nga ginom kami itistaw. Alas 7 tinagtulagan may. Amang ano pasado alas 8 nagparang dayjay. Iso amang rabiyak pay lang. Nagladaw nga minin nga oras si panagtulag yaw. Tay kumapay manggapon nga kuti dagiti bulong Na, awan mo't kakay-kaywan na nalabsan ta itay. Talaga si kam. Baribar ti panagsungsungbat mo. Awan dumam ka na budoy kinaampyong. Na, nakasirseryoso ka pa'y. Dagiti mulay di garden. Saan ka di abulong dagiti ay? Ay, kasanawa sana kas jay tibaga. Ammo ayan ni ampyong ti kunkunada panagkuti-kuti ti bulbulaw. Ngala, no mangrabi ka na kunam. Sos, makainom kan tupay nga raw. Ay, itayak pa nagtuk-tuk-tok. Di mo tagsasao ni Nana ulay di tao nagtikwarto na. Talagang sa nagpasugnodan kini Madam Lara. Nakaturog ko na kumang. Nagsapa pa'y matasardam. Nana ulay! Apay, Pipita. Anya tinasakit mo. Ha? Eh, magrabi tayong Nana! Rumor kayon! Umuna kayo laktan ka ni Lara. Nakpay kaya ti makisango. Hindi pa idam nga anak ko. Uray ibusin niyo amin na nasidaan. Ay, susapo. Nana ulay! Awan ni Madam Lara! At napaskat na dinarayan na! Rumor kayo ditan! Pudlo ka di, Pipita. Awan ni Lara. Ay, dapay na bate iti adubaw. Nana! Naikating kagaw na. Itay pailangan na sakit ti buksit ko amang tep-tepal iti bisin ka. May samot na dya, Pipita. Naibos dagaya mo ti adubaw. Pagbarte kak manlangan. Pagpabarte kak idak ni Lara intun sumangpa ni Lara. Kung nagnuusan ang makabartik na dya pong naiwain. Ay, nasampaligayam dya piktuna. Isto ka mabartag o kastoy laang. Hello, madam! Ay, nakayuwat gaya. Aywan! Nagsamo kami kinanaulay ng rabi eh. Naimas di matangan na. Kasano kumadyak na imas tinangan no napasabtan ti bisin ko. Awan day to'y apipita. Di ba kakagos iti kwarto na ito yung nakapakrabi ka ba eh? Saklam mo ano nakatulog ay. Orayag, ama kasangpet na pagbabartagak. Ay, ang suyabak batay na. Sige, madam, magpupunan. Alakal mo ta maluklukan. Lalo ta magpanunutot ti sa sakpit yaw. Sige, madam, bye-bye. Ay, jaksat kaya nga itanggwap titinawag ko. Ay, ang kurkuray na madawa ka na. Ay, talaga makabartag. Ay, kinam ko kitnay na. Maring makariigak to inton makasagpot ni Lara. Pagpapartag ka man. Naglain to matakuman siyang dagiti gagayon ko. Napilit anak langarot ni Imino.
Saan magkini ang makabartik unay tira dito? Saan adamo na ito'y ang pasuot nga ginong itinasangan? Oh, Lara! Makapagranata mo't gaya mi si Dito Pascal. Da kayo matgaya, Mrs. Mapalat. Ada ka dilugan nyo? Agkuyog tayong ito nga gawin. Red wine sa hamat na takargatib aso. Apay ngagmay-may saka. Nagkikinlantyaw nga rin dagiti kalamisaan po nga sa sala da, Mrs. Mapalat. Ha? Kat apay saan ka sumala? Saan samot anak sayan pa'y day tabay sa abutil? Uminumak mamat? Sige, tumaog kayo laang, Mrs. Mapalat. At dahi tan nagitigagayam ko. Naku, madamot laang nagsasala. Ay, karga akting aso. Sumalat ang tumot inton madamdama, Lara. Napayagan na jak nagwatwat kat di umirir-irtangan na kiti urat ko. Dahito'y tay paborito ka red wine. Saan unay ang makabartek? Ay, ni Madam Lara tayong busbusina. Sapay kas na gumangganat. At nga takabutang na. Panak mo tadi mamapati ter alyari takaruba. Ay, Madam Lara tayo kadugtang. Ang basing-basing nga magna. Saan agmat anabartek iti kunak, Pipita? Yak dadang nahiyaw, bakit? Naimbagtasan kayo na itong par. Kastaunay nga ron nga ikis kanrayaw ni Mrs. Mapalad iti nervyos na. Ay na, sika kumalangan ti mga garahe ti lugan ng Pipita. Itulog kayo pa yung muna iti kwarto yaw, madam. Subyak tulangan nga garahe ti lugan yaw. Pudno gayong bekunada nga uso pa lang ti milagraw. Payanan ko nam ti kasta. Nasapak mo ti kunakaw, nung nasapsapa ka pa yung may dito gardain. Nasapak namin na nakaturaw. So sinapa kung ti may dito garday. Mayat ano kasta, day taman ti kunak. Saan mo tultuladan dagiti kakadwam, dampyong, budoy, apaw. Kasta, sa pam lang ti agreng agtrabaho, mayat. Muray na bartek ka. Apay? Nangakarit ni nabartag. Ay, saan nga agpaiso? Nga mamang ano nagburarog kay ti kape. Salbag na dyan ngampyaw. Nakaturog akpaya nagururay kinkuanay di rabi. Ha? Nasabat ko nansong itay umayak nito garden. Isuda ka nung tinagkuyang. Ay, awanin. Naisungsong mo't gayam. No magustuhan tumot nga minakakuyukuyog ni Ampyong. Hurek lang nakigtot iti pa nakadalapos ko iti buti. Apaya na ba sa tipatong ko ngay? Nagpulang gayam ti arak. Ay. Apay, Pipita. Simangput ka din ni Lara. Hindi pa lang rabi, asin mangputan na. Di ka atay. Bigat nagpaisaon. Naturuga ka nakasanggirak iti kamag. Nene, nasakit mo tantital-tal ka. Kay bladak samot ka. Nanaulay! Agur-uray ni Madam Lara iti kusina. Umuna kayo latan amangan, Pipita. Di nakdisturbuan. Tuloy ko pa iti maturog. Ay, saan ang mabalin ang makita ni Pipita na gito'y buti tibog na iwan. Nagtumarak mo iti agas. Ay, nanasakit lahat ti ulog. Maulaw akpay. Pag-high-planak samutan. Ay, nadyak pa'y kayat ti matay. Ay, ang nervyusak matan. Ay, anda pa'y lang hangover ko. Sino man ang dayto nga umaw-awang ngaya. Hello? Hello, naibagabigat mo na naulay. Saan naimbag ti panagriing ko? Makapasakit gayam iti ulo ti bugnay wine.
Nalakak ang mabartag. Ama nga, may kaawa kayo laan. Nabayag siguro na saan kaya nakaraman iti arap kanya. Wagkat nga ta. Talaga ang maulawak. Amuyo, anda ibagak ka na kayo na. Nagdanon kami ni Paskan kanila ray ni Rabi. Umininumot kaya, mitinasangar. Anya? Nabartag kami ang nag-awit na nakilugan na itilugan na. Ang asam, dandani kami pa'y na inumpar. Nagalasan. Aguray ka man. Ipay-paiso ko na pagbabartakan ni Lara. Nanaulay! Nanaw! Ay, tantanin na itaramudon ni Nanaulay. Ay, sus! Agrupro pa nga. Kusko sila pa nakmatan. Kaslada na dagsa na basol ko. Ay, asipyak man. Nana! At nabasol mo kanyak, Pipita. Ha? Apay asaan nakarin ni Eng idisimbangpet ni Lara. Kasano, Nana? Dandani nga minantay nga tirabi di nakasangpan. Unaw, adari mo kaya't amamwak. Anya kumamot ngay, Nana? Ulbod kagayam akatulong. Saan kan nga agin kukuna? Ibagamlaan nga, no di mo kaya tabir nga saan ka iti ulbod. Ay, kastoy nay. Kuna ni Madam Lara, pinilit na ka daw, uminom. Pinilit na gaya gagayam na. Katgaputa sana naruan, nadarasa na bartag. Kat, dandani pa'y naidungpar da ka ni Mrs. Mapalad. Kasano na mo nyo dito, Nana? Siririingak pa'y lang, idin makasangpet ni Lara. Pawpawilan na nga ginom, isumagayam ti sarangusang. Anyagi ko na ni Nanaulay. Siririing ka mo pa'y lang, hindi makasangpot ni Madam Lara di Rabi. Apay nga wag nga niya pinahungtan na. Asaan ko kano ari ni Eng? Namakuray ka. Kasano ka naamuan na? Tidandanipan na kaidong par na Madam Lara. Ay, at dalakit din nakamuan na. Kat, di nga tamisis mapalad. Alam, sakpay akinasarita na. Sandan sama na nagkit-kita kini Mrs. Mapalad. Damalagip kao. Masansan amang ngagkong ako ni titelipon ako. Nang nasumuril ka ko ni tisalas tasong batak ko ma. Awan mat ni Nanaulay. Kasunong daita. Nasakit pa lang ti ulok. Kan maulawak. Naguparak ti banyo itay. Ang dalatang over ko. Pinilit ko lang timay ng pisina. Ang daytay folder nga ayan nakiti papeles. Nalipatak. Awagak man kit din ni Pipita. No awan lakit di ar-aramidin na. Paikon. Natatat, agriringan. Hello, Madam! Ay, madi at talaga tipan na kay sungsong ko ang nagginom idirabi ipipita. Saan kunton ang maulit pa? Red wine ti ininom ko. Naritnak tipan nakabartek ko. Saan kayo nga takanarwam? Madam! Talaga saan, Pipita? Ay nasakit ti ulog. Sa nalipatak pa'y nagiti papeles. Alaang man iti kwartok tayig mo dito, Pipita. Sige, Madam! Uray ta nalpasan ti trabaho at di ko sa klabiit. Usaram ti kotse, uray ta natarimaan ng Pipita. Ngam aganad ka lang iti panagmanehom. Naimbaglakit din tarimor ni Pipita. Ay, sapay la kumatalok na dagos ni Nanaulay ito'y gate na. Daytan. Mrs. Mapalad, si kamat gaya. Ay nakunak no na aringan ni Pipita iti kinaman ang lilipat nila rakat nagsublay. Adda sa nga ilik idi kalman. Nakatutin tada kanyak.
Kat nalagip ka man, iso nga, patikwan ka. Ay, agya pa naglaunay ka dagitoy, Mrs. Mapalan. Anya ngay tilinaon da ito'y asupot. Nagduduma. Stateside adi lahat kada prutas na kita. Ay, agya man naglaunay manan Ay, dumanon ka tagpalamis ka. Ay, agya man naklahangan, nana. Maminsan tulagan, tani ang dardarasak. Mayat sakit diti panagbaknang mo Umalati wakto iti balayaw. Ang sangutan to nga aginaom. Ay, nagimasan da ito nga arak. Kunakong kat. Nagatapak itay nga arak ti karagati supot nga inyawat ni Mrs. Mapalan. Ada pa'y pulutan ko nga stateside adilaka. Kompleto. Amonak nga isagutan. Agaluwan kanyak na ijay alara. Talaga apang babartakak. Nanaulay! Ano kayo dito kwartuyaw? Ni Pipita. Apay, Pipita! Kanya mina nakatanggap diri daw di kwartuyaw. Kasano nasubrek ni Pipita dito kwartok? Ay na, makita na lakit di nga agin inumak kat ipulong na kanilara. Anya ka dito alamidin yaw. Ay, agin idaak. Apaya. Irikap mo mang kiniday taridaw. Ada ka din ni Lara. Ang mga namadam na mapay. Nangagyamot di pa nagbusina no sumangpay. Ala, ingkan aglutaw. Apag isunto inton makasangpat. Ayaban nakto inton mang rabi itayawn. Apag iso anabarte kak tumeten inton mang rabi kami. Agaluwan ni Lara kanyak. Talaga apag babarte kak. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Awan nagi inom iti story, iti lumabas ta. Anya ti nagtulagan nyo kinyampi ang saryaw. Saan kami nagtulag? Ay, ngam nasayat mo ta. Tapos masapak, man na maturaw. Kaduan nakpailang arod Entagi deliver iti organiko aganagan. Nah, ay, tay, talaga yan. Ay, kaduan na. Angam ka. Kamong tao, ada pang panunuta. Ya? Anya nga tanong mga ramit tamot iti piskarya. Ha? Anya piskarya? Datay ika napasig nga awan ulo na, tipupok mo? Oh. Sana ka makiangangaw ka mong tao. Punaw, piskarya ray tao. Excuse me. Oh, pasensya ka na kuman, Lara. Jakmut nagahwida doon, tinagtigab itay. Day talakit din. Agyaman akta makabsuog tin pameriendam. Kanay maglangan, ta sinardengan na kitay. Isupay ama ikonobyak ti pagplete. Aywan gayam. Pasensya kayo ko man iti dandani pa na kaytong partayo idi. Ay na, talaga anag nervyuso ak. Kunak numatay ta itin. Sa anak mat anabartag iti kunak. Napigsa ti pan nakaulaw ko. Agpalpa tayo pailaan sakpay nga agawid tayo. Ay, amaga nur-urayan na ka ni nanaulay. Amo dalatan numaladawak nga agawid, Mrs. Mapala. Narabiyanak mat nga agpaiso. Si kaman lang ng mga garahe ti kutsi Pipita. Ay na, pasukatak tumat kit diti naranyag asilaw diti paggarahe. Oray siya kung timang sukat, madam. At damot-agdam nga usarag. Nag-overtime kayo ng sakit niya. At dalaang inkamakam ko, tadi pa iso nga aramidag inton bigat. Ay, nailugan ko ni Mrs. Mapalan. Inawis ko mata na nagmeryenda. Ipa-ipaya na kaludak, madam. Inunuray na ka. Nang rabi ikayo kumalatan akin ni Mamang. Kinunana itang nagtuktukak to lang iti kwarto na inton makasangpot kayaw. Tamang rabi tayaw. Agi na naak lang arod biit iti kwarto. Siyaktun ti mapan agtuktok iti kwarto ni Mamang. Nagpayag lakit din na sumangpot ni Lara. Nagturog ko gaya iti nagdumog ko iti labiseta. Naking utak idinanda ni mayuwalin ko nagiti bote kan baso. Mamang!
Rumor kayo iti kwartuyo, tamang rabi ita yon. Wan, umaya ka. Daniak na ibasingit itatakder ko. Talaga na barte ka kunay. Apa akas na titimot niya, mamang? Naimbang tasimbang petkan a babae. Nabartat kayo? Wan, barte ka. Awan sirbib nga anak. Awan utang mo na imbang anakam. Anya ti sasawa yun? Apay anak ginom kayo iti ara? Sumardang kan. Pawilan nakit din. Ipaidam mo la aminan. Awan matsakit ka. Kaanon tao ti panangan ko iti naimas. Inton mataya kaon. Anyan tupay ti sirbina. Kadyak makapangan iti atang. Mamang! Anya ka di dagita kay bagbagayo. Apay anak bartek kayo. Nangalaan nyo iti arak. Awan bebe ang mauno nangalaak iti arak. Nasakit tinakam kukin ka. Mamang! Nasakit tinakam kukin ka. Awan utang mo na imbang anakam. Saan apod no day tamamang? Patpatgan kayo. Amin nga aramidek. Pagimbagan niyo. Paidam ka nga anak. Mamang! Nagistayanan anak karamutan ti rupa. Talaga tataalag ti rupa. Ipatan niyo ti bukas, Madam Lara! Nanaulay! Masaksak na kaulay iti anak yan! Di ka man pipita. Nujak nakalapad iti buong ni Pipita. Na itumugad ko man iti swelo. Agpasitan ti kanan niya, Madam Lara! Namitlula nga nagisubo kayo! Uray ka sa no ti kinaimas dagiti linuto masidaan tayo Pipita. Diyak maimas ti mga. Nagsakit pa lang ti ulog. Talaga nagipapaksan ni Nanang Ulay a kinapit ko na impungot na bukyo, Madam. Nunchak na alis to ang tibin malaan. Abangan na na idumudum kayo iti swelo. Nasakit din ako ko Pipita. Itay kumapaya makibiyangak nung nahalak ni nagbain. Abangan no kaguranak ni Nanang Ulay. Sana po no nagiti babasol ni mamang kanyang Pipita. Apaya saan na maawata na pagimbagan na amin nga aramida. Kapungata-ata na bartag. Inranta na laki diti nagbartag. Ngam ti pakastawak. Nangalaan na iti arak. Mas tawak mat nga ron, Madam. Nangalaan na kayo ngagpesaw. At saan mo tarong-rumuan? Sige Pipita. Ituloy mo tibangan. Sumro ka kung iti kwarto. Aywan gayam, mangipan kanto iti pangrabi na mamang iti kwarto na. Wan! Nyamot nga minan dito anak kasama. Napukaw lagit diti ganas tayo na ng rabi eh. Takas ano? Inranta ni mamang pagbabartikan na. Nasakit ti ulog. Idak labi. Itay pa'y nga awagak ni Pipita. Sana sumungsungbat. Ngapay nga ta. Nalpas ko man ti trabaho na iti kasting oras. Kamu tau? Oh, Nanano ti silpon mang. Apay ang biding-bidingan. Gumatang ka nga minon iti baraw. ay sos, jak may sukat na ito yung cellphone ko, saryaw. Napatag, apakalaglagi pa, kinipipita. Anya pa kalaglagi pa. Ahon kayam. Kumusta ni Pipita? Awagak nga rod, numusan mo ta sumungsungbat. Na, mga no nakaturog mo na. Awan nga tanti patag mo kinkwana. Ay sos, napatag ka kagayam kinkwa na Ang mga no nabanlog lang nga nagtrabaho. Iso nga, inton maminsan lang nakasarita. Inisabrak ko dito yung kwartuyo, di pangrabian niya, Nanaulay. Amangan no mabisin kay launa yan. Sino tinagkunaga iya gandak iti pangrabi kasla sa anak mo na makabalbalen. Binilin nak ni Madam Lara sakbaya simrok iti kwarto na. Kaya't mau, tas ikati isarunok apugut-pugutan. Nana,
Amok nga kadwa kayo kanilara. Tiawanan bain nga anak. Matayak laguman. Ay no, saan kayo kumamot ng sawi ti kastahan, anak? Ay nako, di barantag na. Jakmet lamakan ti kayat ko. Matayak laguman. Nasakit ti ulok, Pipita. Agay bladak sa amin na. Iyalanak man iti agas ka. Oo na. Uno, kaya diyo, itaray na kailangan ng hospital. Kanak iti agas ko kunak. Agtignay kan. Matayak lang. Al-alyaan ka. Mamutut lang ay, am ni nanauray ang matay. Sino nga miniti di mabutang nga matay? Ha? Bartek na lang ata, di pa nagsakit ti ulo na. Ngam na nga laan na kayang miti arak. Imawag kayang di kamutoy tayo, ngam diyak na sumbatan. Nakaturog siguro itay. Nay, nakatapahaya ni Madam Lara amang sangsango iti tinimplak a kape na. Madam, nasakit ka di ba ita ulo yaw? Saan ang Pipita? Kasladyak makapigsa. Danda ni sana kami na nakaturog. Inikam ka di matlang ni mamang iti kanan na idirabi eh. Wanyam, saan na kaya timaan? Malaksit no nangan matlang, hindi nakapanaw ako. Anya tinakita mi ti kwarto na Pipita. Buti ti arak. At dapay dilata pulutan na. No, saan tayo mat nagsitsida iti delata? Ay, kayat ko nga amon no nangalaan na iti arak ken delata. Lain bagabigat yo, Mrs. Mapalad. Papanan nyo ka di? Oh. Ay, bayat man ta naisem ka kanayon Lara. Nagpintas ta kalin mo. Wah, mapanak man iti henti customer ko dito sa sentro. Ay, lumugan kayo nga rodan. Ay, tulnog kayo. Sige. Ay, agyaman ak tabakalugan ak manen dito'y kotsem. Akit, kumusta mo tinegosyo yo? Ay, adamit lat na customer ko. Yagawat ang trabaho at apno daigatang iti kanen. Kastama matagbiak. Uray anya ak klase ti pangortaan, nadalos lakit di. Day tawet nga ron ti madino dadtuma. Narigat ti makabasol. Ay sus, kababain na ti pakasarsaritaan da tao. Sakit pa ilaan ti ulok. Diyak lang kumakayat ibumangon nga mabisinak. Ay, Pipita! Umay ka man dito'y kwartok! Ay, madam, tao. Nakaring kay kaya man. Kasta, nupugkawan ka, umay ka dagos. Daklay ti asidegteri daw ti kwartuyo, tayo nga daldalaos. Saan kayo ariniingin anamigat itay Tamo kabadbad iti bagbagiyo, gapot pa nakabartekyo di rabi eh. Masagutak la ko maabumangon nga mapisinak. Nasakit ti ulok. Bunga ti pan nakabartek yun na ito, nana. Ay, nadiyo ka balan ti magna. Asibayan kayo. Agkapi kayo pa eh. Tapno mabang-aran kayo. Kan agtumar kayo iti agas yaw. Umay kayo. Alaban nga rod. Yan, naigat no kalat ang matay na tao. Ha? Yan, pagkalat ang matay. Sige, umay kayo. Pakniam to man ti kwartok. Ngam, saan mo nga idulin ti arak Inumak tumanan into narabi eh. Anya? Anya pa ilang arurayam nga ay. Tulungan ako at tumakdar kat na eh. Narigat ti mabartag ngam na imas ti arak. Sige, kumput kayo nga rin kanya ko, nana. Tulungan na katumakdar nga witay pa nakatakdar. Ang kakabawsan. Ang kasan. Ang partikto ka naman ang nito narabi. Ada pa pa nakindon bigat saryaw. So si kantupay lang ti makamoy ti gardina. Nay, amangan no kayat nak ngay kuya iti papanam. Ay ngam no kahit mo ti sumurot di maitlat ta. Oray ta, awan mo ta dong ramidin ta iti gardin. Kasla pagimbagan sakit, di ta papanam. Narigat no may kapis Ay, wala, pagimbagan.
Uray awan nobya ta. Ay kat, niya nga raw. Santalaki di ama ibusan iti pangwartaan mayatan. Pangururayan iti panagapit iti garden. Naimbag ta nakaawag ka, Mrs. Mapalad. Ay nakailiw kamot na makatungtong. Agyaman gayam iti arak ken dilata nga inted mo. Ay naimas. Agyaman nak. No nagustuhan mo't laan na naulay. Uwan, inimas nakmat. Ay nakaro ti panakabartag ko. Anya pa'y ngay, nagpapasa ko na nagbabartakan ni Lara. Kano nagsilpad ti anak mo. Inlogan na kita'y bigat. Nasingpot nga taken ka, ngam napaidam kanyak. Pawilan akit din nga agsida iti naimas. Dahil kanon tupay nga iti panagsidayo iti naimas, uno naraman na no kasta. Dahil tagarod ka. Ang mas daw lakit din ipipita no nangalak iti arak. Sanda nga ammo asika tinaggapuan na. Nay, saan mo nga'y magbagasyak tinangtad, ha? Pambarak ngamin amang ipulong kadakwada nga'y. Sikreto taday jay. Ikanak tumaday. Delikado sa kanilara. Numaamuan na siya kinangtad iti arak iti inana. Inranta na gayam tinagbartek. Kat nagbabartekan na ni Lara nga anak na. Nusan ko apagustuhan. Ay, delikado. Ang mga numapagurak kat ipulong na kanilara. Kuya tay, pinasarsarita ni nanaulay iti telepono. Kahit nga ta, tinangtad iti arak kat ko na. Hunab nga ta, ajak nadlawa si iman na pipita. Pagtultulungan da kanilaraan niya. Ay, nana! Agsagana kayo kanilara. Agbartekak manan inton rabi kat pagbabartekan kayaw. Nana! Sandak kumakagura iti bagak kada kayaw. San kayo kuman ngagbartag? Tadi ngumato ti blood pressure yaw. Ay, sus na rigat nagsakit. Apay abibiyagan na kaya? Katulong kalaan, pipita. Katulong lang agpaisaw. May sakit kayo. Kaya't mau ta sumaruno kang aggibaws iti paboritom ide at iliseryan. Ay, nana. Ti kayat ko asawan, ibagak kanilara nga ikatan na kan akatulong. No saan na akayat? Siya ti pumanaw. Ay, sana? Saan yung aramidon di kasta? Apay, mabain ka nga gawin iti lugar yaw adi pa'y nalpas ti kontratam. Padasindak nga ipulong kanilara. Mga nod at nangagpungtot kayo. Ay, so apanawan kayo. Ado pa'y karamidan. Inlamang mula ang tijak pa'y na inom nga arak, agalwad ka kanyak, pipita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa'y nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunaklakit din no inlamang ni pipita ti arak. Ay na, ano pa'y tinabatay. Saan pa'y analuktan ti maysa? Pungot at lakit din no indulin na. Saan kami pa'y analpas kanilara? Pagbabartek at mananintong rabi ay nagimas ti arak. Awan mo't sakit ko. Nangin ko, nga da kinasarsarita ni Nana Ulay iti telepono, Madam Lara. Panak-punak, iso tayo chay, tinangtad iti arak kan ko na. Sino nga taday dyan, Pipita? Kan apay nga ar-aramidon na dayta. Ay, day tatisan ko nga mo, Madam. Ang mga nugayim na. Ngam ti problema. No kasanulaang ti kinasikap ni Mamang. Di mo na naglawan nga danang tadi ti arakan ko na. Day tamat ti pakasdawa. Saan mo tarumrumar? Kaslaglang akmat ka na mo lang tadyak makikita. Makagura ako ma, tadi mo maaywanan ni Mamang. Saan ka mapabasol, Pipita? No kasano ti kinasikap ni Mamang. Nasiksikap pa'y day mangmangtag. Apay nga tangag pa'y sungar aramidan day jay tikas jay kin ni Mamang Yaw. Ay, masapo lang maduktalak no asinaw. Ay,
Uray no nalagawan. Simak, makisindi ka ta. Kat, ayan nga rin ni mamang ita. Anda nga tayo ti kwarto na, madam. Anda pa'y kayo may pagkakatakayaw. Ang partekto ka naman na nito, grabe ay. Ang hiya? Wal, madam. Binalangan lang pa'y kitday, ano ang ipulong ang katakayaw. Iramurangan lang ka no ha pagbabartikan. Oray, santa na mga aldaw iti dito yung merinda sa riyaw. Inapoy kan pansait. Dito karang iti kalday. Saan mo kaya? Kahit ko mga anak tulad ta. Kanaya. Anda ko maarak di na. Imal aldawan aginong ka iti arak. Tultulado mo na kiti makikita mo nga aldawan di tagin inong magbarbarta. Ang ako kumutlang. Ay, naimbag man nakita nak ni Ama Burag. Nagkasangay ka nung timay sa nga po ko na. Kat, nilakay punpun niya pa. Saan mo nakita? Nabayagan. Diyak nakita nilakay punpun niya pa. Danana ba siya hanggang nanasulat ni nakita. Dagitay mo't gayam dua bakit tinaranaam? Naimbag man, tasan ka anay tong taong? Naimbag, ta sa anak nga ag-overtime inton madamdama. Ang mga no isungsung dakmanan nga uminom. Makapanganak laki di, agawid na kadagos. Nga, jakon kayat ti uminom. Nalakaat ang mabartag. Karinday tawan. Sige nga Rudan, tayo tuloy konti trabaho. Ang mga numauntanak pa eh. Naglaing ako man, tiyaw dagiti barkadak. Ni mamang ti pampanunutok. Ang mga no ipaypay sunat agbartag. Kasanong katalangan, nagpada kami anabartag nga agina. Ang mga numarabianak basit nga agawid, Pipita. At ang amindar aya kapaskan. Di, saan kayo ano din nga lakaman iti pangrabi eh? Uray saan latan. Ay, jakla ko makayat ti mapan iti paskan. Ni mamang ngamin ti pampanunut. Ang mga nung ipaypay sunat ti agbartag. Ay, ayan nagayam. Itailangan pangal daw, arim mo rin ti kwarto na. Di na pa'y kayat ti merienda. Ang mga no aging inumkit din. Saan mo't anabartag ti tibak na? Anya nga ta tinasayat nga aramidan ay Pipita. Numabalin alapdan ti panaginom na. Padasa ka, madam. Uray kaguran ako na. Impakta na itaibigan. Ang pagawidan na ka na iyapugyasan no makibiyanak. Ay, talaga asabali ti plano ni mamang. Apagbiitak iti papanakapaskan, Pipita. Makapanganak lakit di. Agawid ako. Kunam nga tajak nang nga na kinasarita mi ti cellphone mo. Inran tampay tinaglembang iti kwartong tapno jak madlaw. Asino day jay? Ni Madam Lara day jay, nana. Amangan ka no marabyan. Anda ka no nakawi sa napaskan. Uray sana na sumangsang pag. Ha? Nakaluto ka kaday iti pagrabian tayaw. Aglutak pa lang kuma. Anong numabisin kayo? Umay kayo ti kusina at merinda kayo pa? Makapanganak tupay nga raw no pag meriendaan nak. Kaya pala ururayam. Agtignay kan. Agsubli ako iti kwartok. Apay amulmulang-langan nak si Kapipita. Ay, panawan ka madlaan. Ay, apaw. Anyan day tang amok. Samanin sakit iti plano na. Ay, masapol alaptak no agbartak manan. Nakigtutak pa eh. Customer mat kayam. Saan nga umauawag ni Nana Ulay iti cellphone ko? Ad-adda pa kidi asyak ti umauawag kan ko na. Ay, agdanag akbatan. Amagahan no agatap kanya ko ni Larak. Wano, sisi mo nakpaikat nga taan. Noon niya nga minti na pampanunot ko.
Lakad na panunod ang tinangilibas ang nagala itiref iti pulutanag. Agamang sa nabalay, naiimas mo na ito'y nga arak. Lumaibos ko na ito'y nga arak nga intad ni Mrs. Mapalan kanyak. Magibaghaak tumanan. Anya nga tamot ti ibaga na ita, Pipita. Kunak no simbang petan ni Lara, Pipita, si Kama Gayam. Anya ka ramamedin niya, nana. Anya ko matibibi ang mau, saan nakasingaan? Agininam kayo ka di ba na ni Tiara? Ipangal yung kimo ni Madam Lara. Panunodin niyo kumanda sa lunat niya. Uray anya ti bagbagam, Pipita, saan nakamalapdan iti kayat ko nga arabidan, mawatam. Uray mabanog ka, sumanao dita. Adumot ti katitiks mo kas laki ni Budoy Agsasarong ti panagtanitit ta silpon mo saryaw. Mga ano ko na mapabay na kitag titex kanya. Saan? Dampyong kinansong na kitag sinsinublak nga titex kanya. Nakasagana ka nung tilamisaan. Uray tilamisaan iti balay ni Pipita nakasagana maten. Nah, awan mo ti makita ka nakaparabaw nga arak. Ha? Kahit ko asawan, nakasagana ta namang rabi. Badam naman namang rabita. Kwa, kaduang na. Ha? Pagustuak man langan, nagiti adwak. Nalipata mo ti masapa papanantayin ton bigat. Si kalata ti makamaw. Uray sakto latan ti mapan. Mabisina kong kit mga anak kong. Ay, kwa, mga anak mo tin. Ang aram, narigat na pagkadkarang ti grasya. Nagbayag kalakid din amang ilok at itiruangan. Ay, Anya ayatar aramidam. pasensya kayo na kuman, madam. Napartit kayo. Anya pa ilang tururayam. Taman tiri daw ti kotsek. Tulungan na kadong saag. Si kanton ti mangigaray ti kotse. Wan, madam. Ni mamanggayam. Di na kayo tirumor iti kwarto na, madam. Anya? Apay ka no? Nagbartak manan. Saan amay susuro na itabakan? Ay, kaya't nakapagbabartakan manan. Sige, pag-gusto hindi kaya't na. Ay, sus, delikado na ito yun, apaw. Agapan saan nagiti mamartag lagi na. Nya kaya, Lara. Di mo laba urayan nga ilukat ko tiruagan. Kaya't mauta pungot-pungutin ka. Talaga na bartak kaya manan mamang. Natangtala unay ti ulo yaw. Sanak man nabibiyangan. Aguray ka man. Saan nyo agamdan di mga pungot kanya? Nabartak ka man. Takno patas tayo mamang. Aglab-labas kayo. Madam! Madam! Nanaulay! Eh, saan kayo nga nga pa? May saka Pipita. Ay! Ang tanda kayo ko ba? Ay, nimbag na nakapaglisik. Ay, madam! Makan kayo niti kwarto yaw! Sakti makamukit mamang yaw! Ay, Pipita. Saan ka makibiyang? Ay, sige mamang. Pagustuhan kayo hindi kayat yaw. Ay, madam, saan? Ay, nakit din na ito yan! Paano na nabartag na kiti ang ilakaamo? Mas madyak ka ba nanti bumangon, Pipita? Nasakit ti ulo ko. Namarte kat launay di rabi. Kasanumat nga minaya, madam. Agpada kayo kan mamang yaw nakaruti pan nakabartag yun di rabi eh. Uray na barte kat idi rabi eh. Saan ko ang malipatan tinapasamak? Agbabawi ak. No, sa anak nga tabin maat. Ama, ano nakapagdinang ran kayo? Day, tamat nga tatijak kabaulan nga aramidin itibukot ko nga ina, Pipita. Amangan, nung sikat tinadangran na. Nakaruti bartag ni nanay di rabi eh. Saan na nakarukat? Hindi pa nang tanggal ko kinuha na. Kasta unay ikis na itinserek mo iti kwarto na. Ay, saan ka di pa yan nakaring? Jaklam mo, madam. Sa anak pa yan nagtuktok iti kwarto na. Dakat nga tanati kapsot na ita. Kita unto-inton madamdama. Ipagdanagak launay. Nung umato man ng depresyon ti daran na.
pasensya kayo. Impang tanin na ulay pagtalawon na no ilamang ko dagiti arak iti kwarto na. Kasladyak ka ba alam ti sumbrot iti trabaho ka? Ada ibilin ko kin kapipita. Di mo ibagbaga kini mama nga jak simrat iti trabaho ka. Sige, madam. Ag tinulong ta amang duktan no asino tinangtad kan kwa na iti arak. Nasapan sakit niya simrak ni Lara iti opisina na. Itayak pa'y kakururay dito'y. Makilugan ako makankuana. Adumat kit ni tricycle na nagsandag ni tayo. Jak naglugan. Taxi ti kayat ko apagluganan. Gamawan mo't. Apagbitak mo't lakid di iti papadak. So, paurayak taon. Intun makasagputak awagak ni nanaulay. Nagtamang kakankuana. At ay talaan, lumangi bagakit di man diti ara. Talaga, Jack, kabailan ti bumangon, Pipita. Kasla na barte kak pailaan. Naimas at talaga ti arak. Inuman yun dita kapeyo, tap na mabang-aran kayo, nana. Madamdaman taon, agas asok paila ti kape. Mga numasinit pa'y ti dilak. Ay nagayam ti kun na tinalaing nga anak kao. Iti, pag nakisubang namat kada kayo, iti rabi ay. Nagawan na abain na. Tsak payla kaya't makita. Sapay ko matasan na adamagan no rin buharan ni Madam Lara. Amang ano kang mura na katunangon butak kan ko anak. Unak nga may nadikan rumwari di rabe. Naturog ka lang kuman iti balay ni Pipita. Natagtakan kan sa mo ta naguray kanyak kamu tao. Madlaw ko anak saya nang di kinagwapong ka. Di ka man? Mang sutil ka man tatas laki ni Budoy. O niya, mapantan uno, mapantan to pay lang. Itay kumapay lang nga pimanaw tao ino napanta. Ta sarsaritaan nak pay maglang. Nagbayagak ang nagdigos, Pipita. Yung pinanasakit pa'y lati unog. Nangatun sa man ang depresyon ti darak. Nagtumar kayo matitiagas yung itayan, nana. Ang amrik na nyo latati pag-iyaw. Kuyugan kayo ti doktor na madilag tatirik na yaw. Ituloy ko laang ang ti maturog. Nalpas ka di amin na trabaho, maun. At napay aramilag ni Tarwan. Ang gaikak man ka nagitiba at nagitimulak anatan iti likod ti balay. Panawan ka nga rudan. Ay, naimbag tadyak nakita ti anak ko. Tadi ko maad-ad daan nagsakit ti ulo. Ay, agyaman ang kamaw. No amulang at ni nanaulay asana simbrek iti trabaho ni madam. Ay, tiyak lambaon. Tinasayat. Inakpay dalo sa antibakante ak kwartaw. Baring at danilisis mapala di balay na. Baring at tapay arak na. Uray bayada kaon. Mapalad Residence, hello? Mrs. Mapalad, ninanab nga ulay day taoy. Da kayo matkayam na naulay. Kasangsangpad ko laang. Panggap kayo nga awagan, nga nakaununa kay Batan. Imbartek kak madal ni Lara idirabi. Uray ti anak ko, nabartek maagayam. Nagbinartek kayo gayam nga agina. Naisungsong nga ta, kadagiti barkada na. Wano inranta na. Ay, denggam ti bagak. Agpasigak man ken ka. Ang mga no adapay na yun tiinted mo nga arak kanyak iday. At naman si magpatabog na iway. Sige, agkita tayo itigityo. No, malipasang ni Pipita. Adda ni Pipita di tarwar. Aganos kang aguray. Sige, intun madamdam mga rudan. Anya day chay. Kaslada nangilukat iti daw ti kwarto ni Lara. Ay, sika ka di day ta, Pipita. Wait na niya! Nakanunod ko man siya galos iti bangin na kwartaw? Kung nakita yan, no iti kwarto ni Lara tinaggapwang. Aga, mabitlaan. Kung nakmano di taruar ti pagdalosam.
Sisiman nagsamad. Nalpas ako na nagdalo si Tirwal. Inakop ko lang mo't nagitinaurno nga bulbulong. Anya ko mamatagapuan nga sisimod kayo. Da kayo man. Diyang paisaw, Pipita. Sige na, panawan kayo, pay. Kat papanamanan. Baliwak nagdalo si Tikusina, nana. Ayun kayam. Kayo titag merienda. Madamdaman taon. Sige, itakan. Agsubli ako ni ti kwartok. Sige nga, Rod. Saan mo't nga tanang ngag ni Pipita? Di ba nakisaritak ka ni Mrs. Mapalad? No sa langadan na. Nagdengag itinagsaritaan mi ka ni Mrs. Mapalad. Booking kon ti pagig. Sigurado lakit ti kay pulong na kanilara. Ay, oray man. Nagbarter kak tumanin na. Nagsakit manan mo't yung ulog. Ay, nervyos ko lang at ada ito. Ganun na. Sakpay mo't kaya't ti matay Nagimas tupay ti ara. Oops! Sakto nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Una pigsandag sa upipita. Ang mga numanggag na ka ni Mamang. Ay, saan nakakadian naglawas si Brigit ti kwarto? Saan mati ko na, madam? Katunad daw naman. Panunutan lang ay mayak ng dalos dito yung kwartaw. Nalawag anang ko iti panagsarita dagi ni Mrs. Mapalad. Uray siyak, madam. Ni Mrs. Mapalad tinangtod iti arakan ko, anak. Kat nagtulag da nga kitain ton madamdama iti gate. Anya nga tatiga po na, nga inaramid na dahil Pipita. Nabainan nga ta, hindi pinagkadkadak tilako para ubing ka no? Di mo't sinalangad yun din sublat na ni nanaulay nga inikan iti dahil vitamina nga ibagbakana. Saan ko asinalangan? Kinasarita kiti nasayaan. Kasano nga ron, madam? Anyat sumarunong nga ramitin tayo. Saan kang padlaw, Pipita? Masapol ang maaktuan ta ida, tapno saan ang makapagulbod ni Mrs. Mapalad. Sanak nagmamawya si Murot kin kakamutaw. Napintas na jay balas ang anang mamuta. Naragsak pa ya kasarsarita. Napag iso saryaw. Di lamamin panagaapitan. At dan nakasarita anangin ngina ti panggatang nakaragiti apitin tayo anatang. Pagimbagan na pa. Mabalinang nadatan ti mangkumpra iti apitin to dagiti padatang agargarday. Una, kasto iti agbiag. Agalibtak ka tapno manayunan ti ornong mau. Aging gangadan to gastusin ta ang mga asawa. Ati kahit ko asawa, ada pang asawa tan. Ay, no itakas lamag tinda ti agasa. Ay, maawatak ti kunam. Kas malaki ni Budoy. Iso di mo ilawlawag pay. Nalpas mo't langan nga data dito'y ilayuntan ti agpasyar. Ina, maragsakan to lagi din ipipita yung maman na rita. Ay, bareng makasaritak to na. Ndiya ka mo, nunya tinakakumikuman na, hindi nawaga. Nayadak lang ti magna. Saan mo't nga taanadlaw ni Pipita ti panaglitik ti Dornam itay rimwarak. Tsak mo nakita. Ay, habang ano mga agdaldalos ka nagiti kwarto adi mausar. Irigap ko matladagos ti gate tapno saan ang makadlaw ni Pipita. Ne, awan pa yung ni Mrs. Mapalad. Nanaulay, adaap dito. Anyan da ito yung Mrs. Mapalad. Kas laalot it asumirsirip. Naglingad kaya miti kayo. Itay pa inur-urayin kayo. Dito yun. Awatin yung dito bayon. Pinarabaw akitinat natin. Tapno saan amadlaw nga arak ti kargana. Dito. Ne. Naglukat ti gate. Ni Lara! Lara! Kunak manoda ka iti opisina yaw. Anya ti kayat asawon da ito. Sige na naulay. Mapanak ko. Adapay na patagapapanak. Makapasaya titi salon at yun nagita natang. Mrs. Mapalad, saan kayo apumanaw? Agsarita tayo pa'y. Dumanon kayo. Saan kayo ang makapagulbod kanyak, Mrs. Mapalad?
Amok na niya tinagyan day ta abayon. Nangag ko na niya tinagsaritaan nyo kin ni mamang iti telepono. Ha? Awanan ka itibaen. Sisiimod nakgayam. May samot day jay apipita. Nasa isayat laangan apumanawak tada kayon ti agkabala iti day jay akatulong. Umay kayon, Mrs. Mapalad. Kaya't ko adi tabalay ti pagsaritaan tayo. Tapno awan ti makangag. Saan la kuman? Mabayin ako na ikan kalara. Saan laang pakawanundak? Nasa isaya at matlaang no makapagsasarita tayo, Mrs. Mapalad. Kaya't ko amalawlawagan anaimbag ti amin. Saan anasayat nga da saan tayo pagkikinawatan? Awat ti sapsabali. Noan niya gamin dahi jay panunot ko. Mabayin launay kan kalara. Pakawanundak ko ma. Kakaiso na anormalan ti blood pressure ni mamang manipod iti si Mardengan anaginong itinasanga kan agtumtumar iti agas. Lara. Amuyo ti ugali ni mamang numabartek, Mrs. Mapalad. Di na amu ti lubong na. Inranta na ti nagbartek at nagbabartekan na. Kwa. Marunawak sa itibain. Saan nagayam anaminsan nga inikan nyo iti ara? Nabain na nakidi saan nakapinagustuhan, Lara. Diyak mo no apaya na panunot kong aramidan ti kasjay. Sa insublat mo ni mamang na injayaan itilako. Uras ko manong kasta. Nakarkaro pa itinaramid mo. Nakasagana akit yan yaman na panusa. Pangasim laang sanak nga idantarom, kababain. Diyak kahit ti mabalod. Kababain, kadagiti karuba. Pasensya kayo, nana, simbre kaklatan dito yung kwarto yaw. Nakita nga may nasana nakatangap. Awan bain mo pipita. Nagtulagandak ka ni Lara. Ni Madam Lara ko matikasarita yun dita. Kan pagimbagan niya mutlaan ka, no apay na panunot na tinang pasim kada kayo. Ay, jak kayat makita ti panagrup-rupan ni Lara. Pumanaw kan, no di mo kayat akaramutak tarupang pipita. Nana, saan kumamuta? Pumanaw kan wano saan? Pungutin kan nay. Kwa, mangan tayo, ta nakaluto akon. Saan kayo kadiba yung mabisin? Jak maimas ti magan. Gapu iti dayto niya inaramid yung kanyak. Talaga di mo kayat ti pumanaw. Sige nana, isaril kong tulang arodin dito ka na niyaw. Ibagak tulat ka no mabisinak. Kan uray si ka, di ka kayat makita. Agbalkot ka laangan. Uray siya pipita. Yakmatan maganas ti mangan. Saan nada kayon ti kagura na madam? Papapanawan na kon. Imbaga na itay nga, agbalkutak langan. Isuka no ti pumanaw, no sana ka pumanaw. Kagura na launay tinamay antakan ko ana. Ngam no saan ta nga inaramid dayjay? Saan asumardang iti panaginom na? Anyakit nga minon ni Mrs. Mapalad. Anyala di tanti na pampanunot na. Awan manaknakam naman dayjay. Yak namnamaan dayjay nga inaramid na. Nagpasit abanak. Pinatakal na kit din. Italaga saan ngayon amangan, madam? Agi kalungko na ka, oh. Ituloy mo latan ti mangan pipita. Sumre ka ko ni ti kwarto. Bay-bay ang tapailaang ni mama. Rumwarto latan inton mabisin. Nasaysaya at sangag pa yung saan tayo pa lang agpagpakita kan kuana. Barang nadardara sa mayaw awan na ti sakit tinakam na. Naimbaglakit din tawan tinakakita ka. Ad-ad ako man ti pan nakapabain ko. Sak tumot ngamin. Napatag launay kanyak ti kwarta. Kanyang at tinasaya at nga ramidag. Ay, masapo la maatur ko ti bindot ko. Nasaya at mutkit ti panakisarita ni Lara kanyak. Diadal. Kat amo ka saan nakasaritaan ka nagiti karuba. Saan gaya makayat ni pipita ni pumanaw Syakla ang timang balkot ka nagiti pagat anay ko. Ay ta.
Damagan ko kayo paano mo kahit nang simangan. Man, Madam, ang limpasak ako manaw. Ito, madam naman. Itulog na kitiruhan. Ang barang kamangilo ka titigay. Kita man, no amo dati pang sapsapulan na kanyak. Klata maulawak. Nasakit yung ulog. Diyos ko. Pipita! Arayatin da! Pipita! Pag-aasim Pipita! Jakpay kaya't timatay! Kung naglakit din o ataya kon. Umang-angas akpay magayam. Mabitlan. Ay, apay ngay ngawang bang bambantay kanyak. Sandak sama na kay kayat. Nurse, ayan nilarang anak ko. Uray ni Pipita la ko makatulong may timang bantay kanyag. Naunay! Sanda ka malasin? Ba't mo siyak ni Pipita? Kunak no, nurse. Nakatalikod ka matgamin kan pura upay tibadom. Mabalin na ay awan mang bantay ka na kayo. Sanda kayo baybayan, nana? Nakariing kayo mo't kaya man, mamang. Kumusta ni marikrik nayo? Ay, kunaklakit din no awan mang bambantay kanyak dito yung ospital. No dakas kong matigasat ko. Anda pa'y mang bantay iti bangkay ko. Inana oray man. Apay aya, akas na tipang panonoodin niyo. Napigsa kayo, pay. Nababanti blood pressure yung mamang. Kan dinabag ti doktor na apay ang imato ti presyon ti darayo. Ay na. Ay, day takit din nga arak ti pagkat-katayak. Diyak to kayatan. Asensya ka na, ano jak na ikaso na diyawag mo. Awan problema dita. Kahit kailangan mo na kumusta, eh? Nasaya atak lang dito, ikamotaw. Kay sang-sangput migin Madam Lara ti amo ka bakit? Nag-high blood nga min. Ha? Ay, apaw, adutag high blood itan. Ngamin, nabaran ti panahon. No daduma, adda iti puliday ta kamotaw. Sapul lang ti panagananad. Ket, da kayo nga kin Budoy, kumusta mo ti tabudyasan? Ay, awan ni Budoy. Nag-awol. Nagbalog. Ni Saryo, ti kadkadwa. Kan, ada na pinta sa damag. Danda ni mabalinan ti agape. Ay, nasaya at lao na yan kamotaw. Amaw, ada na kasarita kapag lakwan ka dagiti apit, itinangat nga to apresyo. Napimpindas man na damag daytan. O sige, anya pa iti madamag, kamotaw. Sige, bagang tudumul ka. Nagapu aklakit din ni hospital. Nakarwarmat kaya man ni nanaulay, Lara. Naimbag, taalis to na bimabati presyon ti dara ni mamang Mrs. Mapalang. Ay, andalakit nga rudo na mababainak. Saan yun apanunutan dayta? Enresitaan ni doktor iti napigpig sa apara high blood. Wen kayam, nanaulay, inyagan kayo iti pruta sa nagapu iti away. Ay, agyaman aklaunay Mrs. Mapalad. Paraburan nakadi iti kinagaasat mo, tabaring agpaot pa iti biyag ko. Wen, kat, agan-andan kayo. Andan nyo tasalun at yo. Nagkasat sa nga ron ta apelyedong Mrs. Mapalad. Ituloy yung teksasarita kini mamang Mrs. Mapalan. Tulungat ni Pipita amang isagana iti merienda tayo. Problema tayo kini mamang mau. Maragsa ka naklaunay, Pipita. Unak no din akong kay kayat ni mamang. Uwan nga raw. Kasta unay ti nervyos na iti nagunaw. Namimpinisan na nalipatan na ti pasugnod na. Ako sasarang ti panakaital magti-doorbell, Pipita. Ay, ayaman dagiti ubing ko na kumang. Nangato matayan na. Ada kabiar aramidam, Pipita. Siya kung timangilok at iti ruangan. Ay, siya ko na. Ay, supay at akabanugan niyo. Day talakit din. Masapul ti panagwat-wat ko, Pipita. Kuyugam laangan ni mamang, Pipita. Ay, Mrs. Mapalan, apay nagnanervyos kayo. Kaslagdak kabutang niyo. Uminom kayo pa iti gano. Ay na, naimbag ta. Napakadahak ida. Iso nga, ay,
Umidak ko man rautan. Apay, Mrs. Papalad? Anyat ba sulyaw? Saan ka lumot nga minabaka pa ubin, diyan lakok ka na kwa na vitamina. Aniya? Ay, dahito itan ti bagang ganap ko, iti panangan lilaw ko kadag jay linaklakwa kiti vitamina. Ayat ko lang nga na malakok. Ay, numuna tayong pang tatimay sa ngay bawag nga nadaalan da ka no ti rupak. Ay, Saus! Masasayat lang ano sang nyo ida, Mrs. Papalad. Ngamtilam-lam mga nyo ida. Ay, kasanon no pabalod dak. Saan mo't nga ta, Mrs. Mapalat? No kayat yaw. Tulungan kayo makisarita kadakwada. Agpakawan ka kadakwadaan. Saan da kayo lakit yasar dengan dagijay? Ngam, di kayo madanagan. Ikanawa kayo, no dang renda kayo. Bitaan katay miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarunong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumatan naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tinaksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.